Jetalin gwyl se táhachtach gwyl rudí scrífa imunreacht agus reachtiacht an stáid. Jetar go gaurann se sin leis an rialtas cinne a dhéanamh faoine chuid acmhainní ná gurann sé obligad bhunreachtúil ar a stáid níos mó a dhéanamh. Ach maidir leis an ghaige agus maidir le meán na ghaige ní léon íana seán gúil se seo fíor. Ach in éineann gacha bhfuil sa munreacht agus sa reachtiacht agus in éineann go bhfuil aire an taire Catherine Martin a thugann takeíocht go TG4 bhealach nach nearna éon aire meán riamh tá inisteocht an stáid i TG4 i fiche céir. Beag nach 6 milliún níos lú nó mar atá sa strátais a chéide an dáil i fiche trí. Agus a ggóhéic idir náisiúnta tá inisteocht feibli a TG4 in éireann fós faoin chuige faoin géad gan isteocht feibli in S4C, S4C sa mreat an bheag. Aineann ghfuil éireann níos sevre na mreat an bheag, ghfuil daonra a bhaid níos mó an seo, agus ghfuil níos mó caintrí goige an na caintrí breise. Is siad ranna airigad an stáit a bhunlíonn meón an stáit. Agus dar lumsa breann siad ar an ghaige mar an non-essential language. Úsáideach gan stáit mar hanga ornáideach ach neamhríochtanach go gnáchéal agus go dul an cín an stáit. A cháde tá ahrú meón a testal. Léire túrascáil an Commissioner i teanga gur críaltar de facto béarla atá an RTE agus tá rinn scanal leile faoi críaltar RTE a bléas na tí iireachtas seo fiú lethart. Ach im líana fiche céir. Ma dhéanann an rialtas seo cinne réamhheartaithe cóisach faoi quantum muoine RTE agus beag bean ar stadas bunreachtán na ghaige, beag bean ar dhógas agus cusparí TG4 faoi nacht críalachan agus beag bean ar vinsonraí ráiteas strátais a TG4 a tá feici agus fuifa ag an dáil. Ma dhéanann an rialtas seo cinne cóisach im líana faoi quantum muoinethe RTE agus gan cinne cóisach a dhéanamh faoi quantum muoinethe TG4 is scanal a bheits an. Go dibhann, as na scanal go dhéar a tharla le dearnas maidir le críaltracht ní bheith éon scanal níos mó na sin. Is buile tubasteach sa strís a bheits an gon glún seo go chaintear goige agus mar a léireann ólaíocht teanga ghain banne sé an bun go phobal inmharnathe labhairt na gaige in éideann